Anois táim ag caint le Muiris Ó Fiannachta, Bainisteoir Raidió na Life. Muiris, conas tá tú? Muiris, le seachtain anuas tá dea-scéal ag Raidió na Life, bhuel, dar ndóigh tá dea-scéal agaibh le roinnt míonna anuas. Cad é an dea-nuacht seo? Sea, bhuel, táimid ag ceiliúradh ár gcuid stiúideonna nua anseo ar Shráid Amiens i dtuaisceart na cathrach a bheith oscailte go hoifigiúil againn an tseachtain seo caite agus is dócha tá sé, tá an ócáid, tá sé cineál ar na bacáin le tamall. Bhí cúpla cúis le déanaí go raibh orainn an ócáid oscailte féin a chur siar. Bhí sé beartaithe ar dtús an tseachtain gur thit an sneachta, nó sin cineál an phríomhócáid a bhí beartaithe againn. Roimhe sin bhíomar ag breathnú ar na stiúideonna a oscailt i mí Eanáir, ach bhí cúiseanna éagsúla nár tharla sé sin. Ach táimid tar éis athlonnú ónár sean-mbaile i gCearnóg Mhuirfean, i, is dócha, lár cheantar Seoirseach na cathrach. áit a bhíomar suite le 25 bliain roimhe seo agus táimid anois bogtha anseo go dtí, mar a deirim, tuaisceart na cathrach ar Shráid Amiens agus tá stiúideonna nua galánta againn anseo so sin an chúis ceiliúrtha atá againn faoi láthair. Labhair mé leat ar Near FM b'fhéidir 4 mí ó shin so ní gá dúinn dul tríd gach rud arís inniu. Conas mar a bhfuil ag éirí libh sa stáisiún nua i Sráid Amiens agus an bhfuil na oibrithe deonacha a bhí agaibh tar éis teacht libh go dtí an áit nua, like, you know? Sea, bhuel tá, I mean, an chéad cheist ná a chuir tú orm conas tá ag éirí linn, tá ag éirí go hiontach linn. You know, tá na hoifigí agus na háiseanna stiúideo anseo, tá siad dochreidte. Tá siad ar an gcaighdeán is airde dá bhfacamarna i Raidió na Life riamh, pé scéal é. Agus creidim, tá mé thar na blianta tar éis cuairt a thabhairt ar roinnt mhaith stáisiún raidió pobail thar timpeall na tíre agus cinnte ón méid atá feicthe agam féin roimhe seo, creidim go bhfuil na háiseanna raidió pobail is fearr sa tír againn. Nó cinnte, muna bhfuil siad ar na cinn is deise ar fad ar fad, is cinnte go bhfuilimid sa bharr. ceann nó dhó, bhfuil fhios agat. Agus tá na hoifigí dochreidte maith. Is táimid, cé gur foirgneamh é seo ar tógadh é, go bhfios dom, sna 1970idí, rinneadh athchóiriú iomlán air anuraidh agus tá sé ar nós i ndáiríre siúl isteach chuig foirgneamh úrnua, tá an caighdeán chomh hard sin. Ó thaobh na craoltóirí, tá, mar is eol duit, ar nós Near FM féin, táimid ag brath don chuid is mó ar oibrithe deonacha, ar chraoltóirí deonacha agus ar shaorálaithe eile, daoine a bhíonn ag obair mar thaighdeoirí nó mar chúntóirí clár, teicneoirí cúnta, mar sin de. Agus tháinig formhór na ndaoine sin, nó gach seans gur tháinig gach aon duine acu, gur bhogadar linn ó Chearnóg Mhuirfean. Ó bharr mo chinn, ní dóigh liom go bhfuil aon duine a stop ag teacht chugainn go díreach mar gheall ar gur bhogamar. Agus i ndáiríre nílimid ag caint ach ar chúpla míle suas an bóthar. Níl an, níl tomhas déanta agam ar an achar ach más buan mo chuimhne, sílim gur rud éigin ar nós 2,000 suas an bóthar atá i gceist, so ní rud mór é i ndáiríre. Nuair a labhair mé leat timpeall 4 mí ó shin, bhí, bhí tú ag rá go raibh timpeall 80%, go raibh sibh réidh 80% ó thaobh áiseanna agus leithéid. An bhfuil sibh 100% réidh anois? Bhuel, is dócha, a oiread agus a bhíonn aon stáisiún riamh 100% réidh. Tá, tá go bunúsach críoch curtha leis an tógáil agus an feistiú ar na ballaí, an maisiú ar an áit. Corr-rud beag anseo is ansiúd gur gá fós iad a réiteach ach is dócha in aon stáisiún raidió, bíodh sé sin ina stáisiún pobail nó stáisiún tráchtála nó RTÉ, pé rud é, bíonn i gcónaí nithe beaga teicniúla a bhíonns ag teacht aníos i rith an ama agus bíonn ort aghaidh a thabhairt orthu siúd. B'fhéidir gur saghas infheistíocht sa chéad ghlúin eile de bhogearra ar leith a bheadh i gceist nó crua-earraí ar leith. Bíonn sé sin cineál mar chuid leanúnach de fheidhmiú aon stáisiún raidió. So tá tá roinnt beagaí, rudaí beaga mar sin ach is dócha gur mar sin a bheidh a bheidh i gcónaí. Ach ó thaobh an phríomh obair sna stiúideonna nua a thógáil agus iad a fheistiú agus a mhaisiú agus mar sin de, tá sé sin go léir, buíochas mór le Dia, tá sé críochnaithe ag an bpointe seo. An bhfuil aon pleananna móra agaibh thar na míonna amach romhainn? Bhuel, táimid ag ceiliúradh 25 bliain ar an bhfód i mbliana i Raidió na Life, so an mana atá againn don bhliain ná 25 bliain beo, agus beo sa dá chiall ansin, sa mhéid is go bhfuilimid beo ón am gur rugadh an stáisiún ach chomh maith beo ar an aer. Agus tá an bhliain á cheiliúradh againn go ginearálta, beidh cúpla rud á dhéanamh againn mar chuid de sin agus muid ag ceangailt isteach le Bliain na Gaeilge. Táimidne 25 bliain d'aois ach ar ndóigh tá Conradh na Gaeilge 125 bliain d'aois i mbliana. Mar sin táimid ag ceangailt isteach leis sin. Beidh, dar ndóigh, an ócáid mhór ag an gConradh, Beo, Beo Bródúil agus Gaelach, ag tarlú ar an ceathrú lá déag den mhí seo agus beidh muidinne ag craoladh mar chuid de sin, craoladh seachtrach ar bun againn mar chuid den ócáid sin. Agus ansin beidh muid ag ceiliúradh an breithlá féin, sé sin cothrom 25 bliain an lae gur tháinig an stáisiún ar an aer i mí Mheán Fómhair, so beidh breithlá mór againn, ceiliúradh breithlae mór an uair sin. Agus ansin ócáidí éagsúla i rith an tsamhraidh, de ghnáth bíonn muid i gcónaí ag craoladh ag an bPicnic Leictreach, mar shampla, craoladh seachtrach eile ansin agus níos déanaí Oireachtas na Samhna i gCill Airne, beidh muid ag craoladh uaidh sin. So. Neart rudaí éagsúla ar bun agus dar ndóigh tá súil agam go mbeidh muid ag mealladh daoine nua isteach chuig an stáisiún, ag mealladh craoltóirí nua agus ag cur leis an sceideal i rith an ama chomh maith. Yeah, bhíos ag caint le Judy May cúpla seachtain ó shin agus is agam go bhfuil sibh ag obair ar an togra sin ar Thonnta freisin. An bhfuil bunteachtaireacht agat ag an ndeireadh atá atá agat do éisteoirí Near FM agus daoine eile ag éisteacht mar gheall ar just an stáisiún go ginearálta? Bhuel, is dócha má tá éisteoirí Near FM ag éisteacht leis an gclár seo trí Ghaeilge nó leis an agallamh seo trí Ghaeilge, nílimid i bhfad uaibh i ndáiríre, táimid níos cóngaraí ná mar a bhíomar riamh anois. Níl 'fhios agam cé chomh fada agus a bhfuilimid ón Chúlóg anseo ach níl, arís, níl i gceist ach cúpla míle. Táimid ar thuaisceart na cathrach anois, ar Shráid Amiens, táimid an-ghar dos na Cúig Lampaí Agus má tá spéis ag éinne triail a bhaint as roinnt craoltóireachta raidió nó fiú obair sa chúlra ó thaobh roinnt taighde a dhéanamh a chabhródh le cláracha, rudaí mar sin, táimid i gcónaí ag cur fáilte roimh oibrithe deonacha nua agus is deis iontach a bhíonn ag daoine i Raidió na Life cleachtadh a dhéanamh ar a gcuid Gaeilge, teacht isteach, roinnt Gaeilge a úsáid. B'fhéidir nach mbeadh daoine an-mhuiníneach ó thaobh dul ar aer ach bíonn deiseanna i gcónaí ar fáil sa chúlra. Agus b'fhéidir go bhfuil daoine ag éisteacht agus go gceapfaidís, bhuel, bheinnse breá muiníneach dul ar aer, ba bhreá liom cloisteáil uathu, is féidir leo teacht i dteagmháil linn, an rud is fusa is dócha ná tríd ár suíomh gréasáin, raidionalife.ie dar ndóigh, agus is féidir muid a leanúint ar na meáin shóisialta chomh maith, ar Facebook, Twitter, mar sin de, díreach déan cuardach ar Raidió na Life ansin. Ach táimidne anseo mar stáisiún pobail, phobal na Gaeilge i mBaile Átha Cliath agus ba mhaith linn go mbeadh a oiread sin daoine agus is féidir atá ag cur fúthu i mBaile Átha Cliath agus táimid ag caint ar mhórcheantar Bhaile Átha Cliath ansin agus a labhraíonn Gaeilge. Ba mhaith linn go mbeadh siad páirteach i Raidió na Life, bíodh sé sin mar chraoltóirí nó mar oibrithe deonacha nó mar éisteoirí agus ba mhaith linn go mbeadh an dá dhream cineál fite fuaite lena chéile. Ok, Muiris, bhí sé deas caint leat arís. Ádh mór agus sibh lonnaithe san áit nua agus beidh mé ag caint leat roimh dheireadh na bliana faoi faoi chúrsaí eile freisin. Go raibh míle maith agat. Go raibh míle maith agat féin, Darren.